Nah. Lain. Oh, lén, oh, lén. Yén suba piring, oh, demen kan? Lain. Né lara aja. Bemper les diketus setawa. Mana munyin sama? Engkén. Pasti dia bawa tai barusan. Itu motor kan oke. Iya. Ayo motor dia. Amat luang itu. Ngoyong-ngoyong apa ayo? Iya. Nah, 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 tuh kok. Boleh, boleh. Ah, sing, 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 sing. Sing, sing. Eh, sekali jelas, ah. Tadi. Ya, ya, pangedas, pangedas ini. Sing itu, itu kencang-kencangan. Beli ruang dini. Ah. Apa judul sana rarang itu odor-odor begini? Lelipi lewat, ada odor-odor. Kenapa Gianyar judulnya? Eh, sing. Iki cewek. Ini niki cewek. Beli dini, nah, beli cang ditu, beli mudang nggih gitu. Yo. Itu. Jangan ngagetin penonton, jangan. Sing gitu, di ada pemandangan dari sana kan saya bisa lihat. Ya. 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 Ah. Sekarang celap di bak kamar mandi, kok. Celap di bak kamar mandi, ya. Begitu pulang belokan. Ah. Itu, pop, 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 gitu. Eh, sekali. Belokan sepatu dong. Eh, iya. Semua makhluk, ya. Jegeg. Semua makhluk. Apa? Hidup. Hei, sekan nih. Memang. Mantan. Apa kayak apa ke Belangkong? Ini ada nih. Nang Billy. Eh, eh. Sak lu mana? Nang Billy. Eh. Ayo, kenalan, kenalan, kenalan. Eh, ngegas jadi. Eh, sekali, sekali. Sekarang ayu nah ada dah jegeg-jegeg. Eh, ini malu nah, ini malu. Eh, ciklek, ciklek. Asal gemes cang ditu no. Nah, itu aja, Rayu. Cang, nek, nek, cang, nek. Eh, Rayu malu tuh. Eh, cang rebut, cang rebut. Rayu malu. Hai, cewek. Hai, cowok. Nek, cewek makanya dingin-dingin kayak cai. Oh, cai. Cowok pegelang nih, kalau yang udah. Terus dia sampun sukses, jangan kan sukses niki. Dia sampun, dia kan promosi kan mesti niki. Dia sampun deal, oke lah, yang nyoba ngomong semalu. Nah, makanya beli enggalan bebodoh, hai cewek, belum. Ini ngumpul aja ya. Nah, terus? Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu kok seperti gardu ya? Seperti gardu? Ya. Kok tahu? Merekat gua bantu. Jenang dia pasti mantan pegawai bank nih. Apa? Bangsat. Iya, berarti pegawai parkir di Monas nih. Iya. Monas Slang. Dia boleh cegek, cang orang berapa? Ah, Pak, hah? Dia kena udah ngerayu. Tidak. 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 Dasar lemes. Eh, eh, ben saja. Gusti Patih kan wikan ngerayu. Playboy kan wikan. Ada deh, Bang. Hidung, Bang. Nih, suba, suba. Sing man. Eh, sing man, sing. Terus, terus, lanturan, lanturan. Nyeh, eh, wawanin malih pisan. Alah, kada lima keriket. Nyén nglarang motif pirang. Saja penyingak mantri buta, dia orang pirang. Apa benar dia? Bulat tuh. Dia orang pirang. Cak sini wong. Nyén nglamuan nyambang. Aduh. Nyén ngalah entute gedé. Nyén ngalah susune nyangke. Nyangke, sing isi nyonyo. Siap, nak Rai. Terima kasih, ya, Bang. Yang malu matakon beli, beli né jak telu né, nyén. Eh. Jangan lapat-lapat ini. Eh, yo. Ah, ampura niki, kita. Ah. Ampura banget. Artinya sekadi wau tan titiang polih ngenang raga. Ah. Tiang niki, niki Gusti titiang. Lah, piano. Gusti. Ah, ya, piano, Gusti. Gusti Patih Mantri. Kene, Bang. Nik, niki, niki. Asap punya apa? Petropon. Pas depan. Niki, sampun, itu ngeranang. Sampun ada setan, si raga, sero, ros nih. Cina udah nang, sero. Beli main sama takon deh, pang romantis. Kone sing tadi, Pak. Tadi maka kebon deh, deh. Oh, tadi. Jero niki nak istri sira dados nih. Ya. Nggih, wénten ring tengah. Ada dados. Nggih. Nih, ya, nak bidadari beli. Iya. Ya, bidadari nih, dong, nih. Bidadari sira. Bidadari Ken Suprabu. Ini sih. Ken Selasih. Nggih. Ken Selasih. Sing cocok. Eh, bidadari Ken Selasih udah duduk. Nih, don sering-sering, don selisih, ya. Sering-sering. Oh. Udah jegég, udah dari kan Selasih, orang ini serius-serius, ngawang, dia ngomong. Niki pang ten titiang nandrung malih sira. Bidadari. Yang bidadari. Bidadari. Payu ngantén jak bidadari. Payu. Gusti. Wit, wit, niki Gusti titiang. Niki Gusti jak, wit, wit, niki jak, wit, wit, jak. Yes. Sing dadi andék, dadi pakai. Jak ngejos. Eh, mula playboy ini gimana nih? Ini dasar. Nggih. Kayun, kayun, kayun. Main, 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 udah ruang itu. Oh, iya, nah, jadi ini. Raga niki dedari, nyak, nyak niki Gusti titiang. Nggih, nggih. Sugih, inan sugih. Tapi kok tagih. Tapi inan sugih. Iya, main, main, main. Mobil, rumah, tanah. Nah, cutet nih beli kami. Dari kan Selasih. Mriki nampak kang ring beli. Nah, cutet nih beli demen kena ati dari sakisé nyak jani adi ukuran nang apa sih? Aduh, adi ngedok, dok. Ketemu langsung. Nah, mangkin punapi? Kak, ayo punapi anak pidan? Rai, nyak. Kapan ada nak bagus, beliné truna, cangné bajang. Hah? Nyak, dia nak. Nyak, tapi ada nak pengidih nak, masa nganten sama bekal apa? Eh, raga sareng Gusti tiang niki, tiang jak dedalu niki. Né ada sertifikat. Hei. Apa sertifikat? Sertifikat tanah. Yé, nak antara satu abusan, nak mobil di Geraso to, 40 ya. Cang sing nagih mobil, mobil, mobil. Iya, tanah. Sing nagih tanah, sing nagih emas, permata. Sing nagih permata, berlian. Sing nagih berlian. Ay. Sertifikat apa, Mak? Tas, Mak. Oh, kuda nagih sertifikat. Cang sing nagih sertifikat, beli. Yang puniki salantur enten kayunan dana. Nah, sengen lo udah. Napi seni beli, beli jak telu. Yen saya idapné tiang makrab kambing beli jak telu. Padahal, ah, mas kawin. Nah, ya, ya, apa tagih tinggal ngorang kan? Tinggal ngorang. Apa tagih? Tapi kalau kayunan. Gampang tinggal perintah tas jemak. Mobil. Yen cang nganten aja, yen ada Gusti Patih, ya. Gusti Patih. Patih, ah. Ada istilahnya cara makrab kambing. Ah, ah, itu. Mewah lagi. Ah. Ah. Makrab kambing. Gedé itu. Mesti teguh. Makrab kambing ada terus cara Ayo sambung. Ah, sambung. Ayo, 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 apa nyuh rangda, nyuh bojog, nyuh sulung, nyuh apa? Ngomong. Nyuh penculik lagi. Halo. Halo, nyuh apa? Halo, halo. Tak pedak nyuh, nyuh, bangkrak ke bang nyuh. Ada sebelah ada, kan? Ada. 4.000 sih. 4.000 dibayar. Karena nih, bayar. Yang beli. Serius nih, tiang yang nganten jak beli, kalau ada pengidih yang jak beli. Apa ketagih? Pengidih yang beli sekan di mana? Nah, apa? Pengidih yang tawang beli. Apa tuh? Tunggal lan Prabu Erlangga. Weh! Kelanggo yang beli dapat pakai, kelanggo yang iya di kerap kambing, kayak sabut itu. Belum kalau. Marau. Ini marau. Yén kéné tetagih né nak luh né. Sing seken dedari né. Nah, lanjut punapi, Nduk? Coba silah untuk nyén senar sujatiné. Nyén sujatiné déwa mai mani nangé punggal. Kani walu nangé ngilang. Waduh, saja. Né suba irah rung, Bli. Iya, dong suba. Pantes dong nagih kakak punggal Prabu Erlangga. Dong saja ulap matan Bliné nulis cang. Ené suba kliap-kliap, guminé jani. Nah. Mula kliap-kliap guminé jani doang ni ulian ante-ante wali nante nirah teka mai. Nah. Nanang ya waspadaya. Nah. Ini sanjani, yén niwu kan lagi punggal Prabu Erlangga nian malu langkin, malu langkin. Mayang, mayang, malu. Nih, pangkat jumangkat ngalih punggalan ira. Mangkin jak puniki sananduk. Berarti beli jak dulu sing sambut kemampu. Yén kéné, yén kéné punggalan Prabu Erlangga tak kéné. Wih, kéné. Lekonen pegat lima tengah wateng epok. Sing sing pakiring nang tampang. Nah, yén sing pegat mirip lima tengawan, kalawinan dewa ini sing kal makiring, yén belum ada penipuan. Yén sing palas kiwa tengah ini, sing kal makiring katapak, asenti sing. Wéh! Éh! Oh. Kéné-kéné penakian, kéné-kéné penaki. Odong kéné lan panak I Walu Nata, I Rarung lan nénénnya. Bandel kén kesaktian. Suba sajan ririh kén kesaktian. Né nantang baya. Nah, alih mati saja nyén. Ngomong. Nah, jani yén mula saja Déwa Sakti cedok kesaktian itu. Ya sakadi atur titiang wau. Wenang Gusti Patih mabéla pati. Lawan séda, Rai. Betul. Lawan. Beli saja wani-wani cacang lawan cang beli. Oleh tuni musuh bener aja. Nggih. Nah, rauh deh, Rai, Prabangsa. Kadang-kadang Rai punya perkosa. Nah, nggih, mangkin. Ternyata kéné. Mangkin, mangkin mun kénten sesana dados damai kénten niki. Yén saja sakti, kelawan tuh. Jangan lawan nih. Eh, ke dalu, eh, sakti. Makanya bisa ke dalu. Eh, mangkin jeg cedok ku saya nih. Eh, durus, durus, tiang yén kalah, tiang ke dalu tuh. Sampai. Cak, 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 aduh. Ya, aduh. Aduh. Rai. Sabara munculé lawan-lawan, kesaktian lalu pokoknya lempar sing gitu. Cemen, ngorang ke ngemang Prabu, dukungan Prabu Erlangga. Yang kene untuk kan? Intine besi. Wah, aku sing ngedang kan ngorang. Sekan sakti ini tuh. Gepong sekek. Ya. Wih, matangi, matangi ngiring alon-alon tuh, Pak. Beli main, main nih. Lawan cang, Mas. Ya. Rai. Ya. Mapan niki Patih Madri suba kalah saya itu. Tangkiling. Dari dia. Tangkiling Dayang Betari. Nah. Lapor ke Dayang Betari mapan jani I Patih Madri suba kalah, Rai. Nah, nah, itu, itu. Singgih-singgih Ratu, Ratu Yang Betari. Durus-durus sang medal Ratu, mapan I Patih Madri sampun padem nika Ratu. Oh, seneng gitu ya, petani sing itu. Iya. Iya. Mana gigin, nah. Aduh, sing titiang. Kéngkén radi, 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 lauk, lauk. Ngeritu memang nak kéngkén. Ratu, Ratu Yang Betari, mangkin mapan I Patih Madri sampun padem. Patih Madri suba padem. Sampun kalah. Sira sané kalahin, tiang sané ngalahin. Tuh, sing bocor, sing bocor saja mémé. Ngundukang, ngulukang anak ibu. Iya, iya, iya. Nah, iya. Kéngkén I Madri suba kalah. Suba kalah. Saja suba kalah. Ampun. Kéné lah. Suba kecokcok matané buset. I Patih Madri. Bener. Angayu bagia tuah sira rayu mémé tekayu mati. Ri patih sira Patih Madri. Sakéwala. Yadiastun, yadiastun. Iya suba mati. Nanging kita bakal wayu tunaning pariat. Réh liu nu antek-antek ya. Oh, liu jadi tangkil. Bener, bener. Apa kira nu dendam aja I Madri? Namun lenu tuh sing suwun-suwun tas ané madan Kediri kalawan. Kalawan pejarah apa ada di itu sing suwun-suwun lah kan ngewi cara. Inggih sayu aku. Jadi ada lantas saja mémé. Niat mémé ajak dadua jadi nah. Napi itu, Ratu? Yadiastun yén suba ya kasur pada di Patih Madri. Yani mémé nunggu anak kudu ajak dadua. Tijapan wisaya ni. Mojalaran buat bangun ané madan di Ogo Semadi nyuti rupa. Ajak dadua. Oh, dadua nyuti rupa. Benar. Dados napi? Pang dadi ané madan. Aduh, dadi riak barak. Oh, iya, larung jadi dadi riak barak. Benar. Sakéwala marupa. Ditu nya nunas apa swécané dia. Masamadi né ditu. Gelengan yén masamadi. Pang nyidang nincap kawisésan. Dingeh. Kénkén Ratu Agung. Nah, monto nyén pasekat bapa. Yang mana sairing? Nah, mula cangger, cangger, mula cangger, ya, nah, yang tamu, Buya, lalu kelawan Buya, lalu berjalan. Nah, mémé bareng kali tekan. Inggih, Ratu. Inggih, durus-durus, Sang Ratu. Mintesih riang bukan. Ngawangun gati ingkang yoganira marwa wonten ing pabasmean. Rep silap, watekin, watekin, gemitak, gemitak sadaya tatanan wani mula. Ayo, sasak semadi dira menandita. Ayo mangké. Ira, ira, napak mara wonten ingkang Raya ali, ali. Mara wonten ingkang Ari mangkin sira I Rarung wipraya anglaraken ikang tapa. Telepon.